안녕하세요. Nuevo vídeo de la sección Canciones Coreanas. En Patreon podréis ver la letra completa, y en este vídeo trataremos varias frases interesantes o complicadas que debéis conocer, todo explicado en español. Espero que os parezca interesante. Actualmente debía hacer la canción escogida en la encuesta, pero esta solo ha recibido dos votos, uno de ellos mío, así que he utilizado esta canción que ya tenía traducida hace tiempo. Espero que participe más gente, os dejo aquí debajo el link. Votadla y proponed otra en los comentarios. Dicho esto, veamos las frases que he preparado. 맘속에 찾아온 어둠을 그대로 두고. 맘 viene de la palabra 마음, significa algo así como corazón o alma. Es un concepto que no existe en español. Va seguido de 속, que significa el interior de algo. Es como decir en el interior del alma o del corazón. 찾아온 es un verbo compuesto por buscar, 찾다, y venir. Oda, ¿sí? Este un. Va seguida de odumul, ¿sí? Odum es oscuridad y ul es la partícula de objeto. Kdero sería de esta manera o así. Tugo, que viene del verbo tuda, dejar en un sitio o colocar. Toda esta frase la he traducido como dejando la oscuridad que llega a mi corazón. La siguiente frase es complicada porque en español es un poco larga. Veamos. 구름 비바람 오가던 하얀 하늘 회색 빛 들고. Vamos a ver una por una las palabras. 구름 es nube, 비바람 está formada por 비, que es lluvia, y 바람, viento. 오가던, o viene de oda, venir, ka viene de cada ir, y don es la gramática para conectar un verbo con sustantivo. Lo que le sigue es 하얀, blanco, 하늘, cielo, 회색, gris, 빛 들고. Pit es luz y tilda es como traer o llevar. Toda la frase la ha traducido como el cielo blanco donde iban y venían nubes y viento con lluvia. Brilla de color gris. Para terminar tenemos esta frase corta. 그 깊이 묻힌 옛 온기를 바라본다. Comencemos por el verbo parabonda. En este caso es paraboda, que es como ver o observar. Después tenemos yet, que sería como antiguo viejo, y ongirul, ¿sí? Ongi es como calor. Pero atención, se refiere a un calor como sentimiento de amabilidad, ¿sí? Es algo como cálido, no el calor calor. Para terminar, hay dos frases que condicionan este objeto. Kipi, profundamente, y mutsin, enterrado. La he traducido como observo el vetusto calor enterrado profundamente. Vetusto es una palabra algo desconocida, pero me parecía más poético ponerla en la letra. Simplemente significa como antiguo. Y hasta aquí el vocabulario de hoy. La letra es bastante sencilla, ¿verdad? Espero que estas frases largas no os hayan confundido demasiado. Si queréis ver mi traducción entera, lo podréis hacer siendo Patreon. También espero que muchos voten en la encuesta ya disponible en Patreon. Eso es todo. ¡Hasta pronto!